fréttamani.is. Komið sæl, þessi fallega tunglmynd var tekin af landinu upp úr klukkan 1:30 í dag og við sjáum hér suður á landinu þessu miklu skil. Þetta er í raun og veru lægðamiðjan hérna á lægðinni sem að gengur hér upp að landi í kvöld og nótt og skilin eru auðvitað farin að láta til sín taka sérstaklega á sunnan og vestanverðu landinu. Það er önnur miðja þarna vestar nær Grænlandi en þessi hérna sem er sem sagt austari, hún tekur yfir og færist með lægðinni til norðurs. Við sjáum þarna líka í smá hafís við Scoresbysund en hann er nú ekki nálægt landi. Það var 20 stiga frost á Skeiðum í nótt og það má sennilega rekja til þess að það var bæði lognið á undan storminum og mjög bjart yfir landinu eða sem sagt léttskýjað yfir öllu landinu en það hækkar smám saman hitastigið víðast hvar í kvöld og nótt og hlýnar með þessu mikla vindi. Það fór vindur fór í 23 metra á sekúndu og vindhviður í 33 á miðjan dag við gosstöðvarnar og það er ekkert veður til að vera þar á ferðinni í kvöld og nótt en verður alveg þokkalegasta veður til þess að njóta útsýnisins á morgun en við bendum á að fólk á ekki að vera niður í dalnum við eldgosi heldur aðeins upp í hæðunum, einkum út af gasmengun. En við sjáum hérna hvernig lægðin sjálf mjagast, skilin fara til norðurs, lægðamiðjan, hún verður aðeins hringsólandi þangað til hún fer til norðurs fyrir austan landsíðdeis á morgun og annað kvöld. Hún skilur eftir sig norðanátt og ofankomu á norðvestanverðu landinu sérstaklega en það dregur úr vindi víðast hvar annars staðar á landinu og úrkomu strax í fyrramálið. Það eru appelsínugular viðvaranir í gildi vegna hríðar núna og verða í gildi fram yfir miðnætti. Þetta á við Suðausturland og Suðurland, Faxaflóa, Breiðafjörð og Vestfirði en gular viðvaranir eru í gildi á Austfjörðum, miðhálendinu og Norðurlandi vestra. Snjórinn sem að fylgir þessum skilum, hann er víðast hvar mjög léttur þannig að kófið verður mjög mikið þrátt fyrir að úrkomu magni sé það kannski ekki endilega. Það var 50 cm lausamjöll í fjöllum til dæmis á Vestfjörðum núna í dag. En eins og við sjáum hérna þá gengur þetta nú hratt yfir. Viðvaranirnar ganga úr gildi hver á fætur annarri eftir miðnætti en það verður áfram gul viðvörun vegna hríðar á Vestfjörðum til miðnættis annað kvöld og ekkert útilokað að það verði kannski líka viðvörun á Norðurlandi vestra en við þurfum aðeins að sjá hvernig málin þróast þar. Þá er rétt að benda á að það er ekki ólíklegt að vegir sem oft eru svona á snjóflóðastigum að þeir verði hækkaðir eða stigin verði hækkuð í kvöld. En í kvöld sem sagt klukkan 21 þá er þetta útlitið, það eru þetta 20 til 28 metrar á sekúndu og snjókoma og auðvitað skafrenningur svona mest allt land. Það er frost víða á norðanverðu landinu en hlánar hér við suðurströndina eftir því sem að skilin ganga nær landi. En það er miklu skapleira veður á sunnanverðu landinu á morgun en eins og ég talaði áðan að þá er þessi norðaustanátt og ofankoma á norðvestanverðu landinu áfram á morgun og það er líka viðbúið að það verði talsverð ofankoma á utanverðum Tröllaskaga sem á þá bæði við Siglufjörð og Ólafsfjörð og Fljótin og þá vegina þar á þeim slóðum. En á mánudaga þá er lægðin í raun og veru komin svona dálítið langt austur af landinu. Það er viðvarandi norðanátt í kortunum. Hér verður svolítið hvasst til fjalla á vestanverðu landinu, sérstaklega norðvestan til en kannski svona hægbreytileg átt hérna hlémegin allra syðst á landinu í skjóli við Mýrdalsjökul og Vatnajökul. Frost áfram norðan til en hiti rétt með undir frostmarki við suðurströndina. Það er heldur skapleira veðrið á þriðjudag. Hægbreytileg átt víðast hvar, áfram svolítil snjókoma á norðvestanverðu landinu en bjartviðri í öðrum landshlutum. Og á miðvikudag er vaxandi vestanátt í kortunum og við þurfum að sjá aðeins hvernig veðrinu framvindur þegar liðið tekur á vikuna og páskahelgina sjálfa. En það bregðum okkur snöggt til Norður-Evrópu. Þar er vestanátt í kortunum og talsverð úrkoma bæði á Bretlandseyjum, norðanverðum sérstaklega og í Skandinavíu. Heldur bjartara að litast í mið-Evrópu en það eru svona hitinn frekar lágur miðað við árstíma, 16 til 18 gráður við Spánarströnd við Miðjarðarhafið en hlýjast í Madrid og eins í Portúgal og síðan heldur áfram að vera nokkuð stormasamt í Bandaríkjunum, sérstaklega í suðausturríkjunum en þar hafa verið skýstrókar og mikil þrumuveður og síðan er þurrt og bjart í eyðimörkinni. En það sem sagt gengur hér yfir svona talsvert illviðri í kvöld og nótt og
Það er best að vera bara heima í þessu veðri og vera ekkert að ferðast neitt. Það er betra veður á morgun til þess, sérstaklega á sunnanverðu landinu. Sennilega eitthvað snjóflóðástand sem þarf að skoða fyrir norðan á morgun, en skaplegra hér syðra. Verið sæl.